күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан, онтон бүгүн Тиэргэн биэрии Саха сиригэр бу этнотуризм сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит Дьокуускай куорат Саха сирин олохтоохторо, оннуттан атын тас да иһиттэн кэлбит ыалдьыттар сөбүлээн сылдьар сирдэригэр Василий Николаевич уонна Валентина Иннокентьевна оҥорон таһаарбыт пааркаларыгар Атласов парк диэн сиргэ ыалдьыттыы кэллибит. Бүгүн кинилэр пааркаларыгар олус элбэх айылҕа материаллартан оҥоһуллубут оҥоһуктар бааллар интириэһинэй уонна оттон көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ кинилэр холобурдарыттан ылан бэйэҕитигэр, тиэргэҥҥитигэр элбэх туһалааҕы көрүөххүтүн сөп. Дорооболорун. Дорооболорун Сахам сирин дьоно. Мин эһигини кытта үлэлээбитим быраатта, холобура, уже эһиги төрөөбүтүм 80 сыл буолла быйыл туоллум. Онон буоллаҕына үлэлэрбин барытын көрө сылдьаҕыт, постоянно кэлэн сылдьаҕыт, бэйэ көмөлөһөҕүт. Онон буоллаҕына эһиэхэ улахан махтал. Уонна бу киһи 80 сыл олорон баран, үллээн-үллээн баран тугу эрэ ситиһиэхтээх, элбэх профессияны баһыйыахтаах. Ол баһылаан буоллаҕына Холобура, олох бүтүүтүн саҕана эһээн үчүгэй подароктаах дьоҥҥо кэһиилээх барыахтаахпын диэн эттэ. Ол иһин буолла бу паарка оҥороммут Атласов парк диэн быйыл астыбыт. Мантык буоллаҕына быйыл дьэ кыһыннары аһайыннары үлэлиир. Уонна кыталыктар кырдаллара диэн үчүгэй баайы комплекс оҥордубут. Онтон кыталык баһылайы кытта бииргэ үлэлиибит. Ол иһин буолла ол идея Удатахан туохтаата уонна Манчаары Баһылайдаахпыт уонна буоллаана Өксөкүлээх түһүлгэтэ диэн Тааттаҕа эмиэ Өксөкүлээҕи кытта бииргэ үлэлиибит. Онно бу Егор Иванов диэн бииргэ айар кут бииргэ үлэлиибит. Онон бу чөйдө үлэлиэ дьабыт. Билим буоллаана бу паркаҕа эмиэ кэлэн үлэлээн холоро бу дьоммуту тугу эрэ оҥороору сылдьабыт диэн токуйдубут. Ону бу билин дальше көрүөхпүт буолла диэхтэ. Дьэ, баран көрүөххэйиҥ, көрөөччүлэрбитин көрдөрүөххэйиҥ. Туох хаҥа баар эбитин уонна хаҥа ол кыталыктаах кырдалы көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит эһиэхэ бүгүн. Курдук туохтаан эбит уонна бу бэһиэккигин үүннэрэн иҥиннээн холуура барытын бу оҥорон эриэн дьылына фонтаннаан иҥиннээн холуура бу Бу эриэн үөҥҥүтүн эмиэ мастан туохтан оттон оҥорбуккут дии? Бурдук бу буоллаана фонтан бастакы фонтаммыт бу Августина диэн Валентина аатынан фонтан ол бэйэтэ ол турар. Алгыстаан баран манна киирэн. Онтон буоллаана дьэ бу туохпутугар ол Хас фонтаннаахпытый уопсайынан? кыталыгар киирэн эрэбит. Бу буоллаана улахан концертнай, спортивнай, игин арааһынай мероприятиелы ыытар олох аныгылыы комплекс эптэ. Билиги хайдыылаа холобура маннык тугу толкуйдааҥҥын айылҕаны туһанаҥҥын холобура төһө баҕарар сайдыы баар буолан ону кытта тэҥҥэ дальше иннигэр хардыылыаххын сөп диэн толкуйдуугун сөптө. Оннугуттан эһиэхэ паркаҕытыгар уопсайынан сылын аайы туора саҥа киирэн иһэрди бэйэн айарын-тутарын даҕаны элбэх уонна туох эрэ эбиллэр дии. Дьэ Василий Николаевич быйыл маны оҥорбут, ини оҥорбут диэн сонун курдук истэбит, көрөбүт. Бу газон иһин үүннэрэммит холобура быйыл газон үүннэриитэ эмиэ баһылаатыбыт. Уонна фонтаннары баһылаатыбыт. Бу элбэх сыллаах үлэ түмүгэ буолла дии. Оннук буолла. Уонна буола дьэ бу үчүгэй баайы маннык ытыктыгылаах түһүлгэтигэр паарка астыбыт. Егор дьэ маны үлэлэтиэхтээх. Туох пааркатай бу? Манна туох баарый? Бу Василий Николаевич идеятынан кыталыктар кырдаллара диэн бу түһүлгэ тэрилиннэ. Уонна биһиги бу Дьокуускай куорат олохтоохторо, Саха сирин олохтоохторо бу улахан түһүлгэҕэ уонна улахан тэлгэһэҕэ да киирбиппинэ манна кинилэр дьиэ кэргэнинэн даҕаны, табаарыстар даҕаны буолан түмсэннэр кэлэннэр сынньанар хиддэр буолан тэрилиннэ. Олор бу кыталыктар кырдалларга диэҥҥэ манна арааһынай тэрээһиннэр тэриллэллэр. Ол курдук манна кэлбит дьоннор ыалдьыттар, маны коронхол курдук онньууга, дартс курдук онньууга, национальнай биһиги оҕону ытыыда ытыахтарын сөп. Кыһыҥҥы өттүгэр холобура манна ледовой муус оҥоһуктар туруохтара, манна көрүлүҥнэр онньонуохтара. Олор ити баһылаатылаам Николаевич буоллаҕына манна үрдээх бэйэтин ийэтэ сүрдээх элбэх уонна биһи онно төһүү күүс буоламмыт айар кутта били тиийсэн үлэлээһин эбит. Көмөлөһөт. Холобура бу манна кыталыктар кырдалларыгар бу им манна уже хастынааны тэрээһин буолла холобура бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ буолуохтаах ол курдук холобура эстрада улуустара кэлэннэр манна араһына били тэрээһиннэри концерттары ыыталлар манна кэлэннэр кылааһынан кылааһынан даҕаны выпустарда кэлэннэр араас конкурстары күрэхтэри оҥороллор ити хорон холдинг курдуктарга. Олор манна Атласа партияҥа кэллэххинэ, Семен кэлбит дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй, манна сүрдээх үчүгэй үчүгэй фотосессиялыыр да сирдэр бааллар, кааска, чуйба кааска түһүөххэ сөп. Василий Николаевич Атласов холоро бу кини бэйэтин талаанынан уонна бу үйэлэргэ бу бачча сааһыгар дылы муспут кини энергията мунньа хайдах хайдах курдук ити мастарын кырыйарын даҕаны көрөбүт. Маны үчүгэй баайда маны сахалыы оҥоһуулаах масоннаах саха балаҕаннара да бааллар. Онно киирэннэр кинилэр дуобаттыахтарын сөп, хаахматтыахтарын сөп. Олоро киһи дуоһуйа достойно өйдөнөр сирэ. Аны куораттан чуп-чугас тура, хана да араата барбаккын. Дьэ, зато көрдөрү хайыҥ туох баарый бу паркаҕа? Бу наһаа үчүгэй беседканы көрөбүн. Бу беседка туохтан оҥоһуллан турарый? Беседка туохтан оҥоһуллан турарый? Беседканы. Мана те буду Сана баран эбит. Бу балана барыта каток буолар, тоҕо бу иһитэн уонна бу тула каток буолар. Арааны күрэхтэһиилэри да ыытыахха холобура. Уонна бу илин көөр эҥин оҥоро сылдьыбыппыт. Онон булу булана Василий Николаевич, итини кэпсээтэ дии Егор. Онтон бу беседканы интэриэһинэй беседка. Ту беседканы оло хатыргынан эн директор хомуһунан эн батын бу дайаха материалынан оҥордоххо бииринэн туох чэпчэки буолар киһи үлэлиэххэ да наада буоллаа дии уонна улахан хаччы үп көрдөрбөт диэн эпти онон була бэйэҥ кээнэ бу оҥорон үчүгэй баайдык оҥордоххуна дьон Оннук омуктар игин биһирииллэр эптэ. Биһиэннэрэ ол хатыр күндүр олору бу улаханнык наадыйбаттар. Ото бу хаһан тутуллубута чыбатык турар дии. Бу быданнаата олоччу эптэ бу илбэччэ буолла. Бу остуолун көрдөрү хайыңара бу талах үрдүгэр ылан туох урбуттарын тугай чыбат. Уон ата бу мастары 16 буола олордубутум. 600 маҕаламмын олордоммун бу бүөбэйдээн уу кутаан, кырыйаан холобура маны пуормалаан ылан 16 сылга холобура олор чэй пуормаҕа киирэллэр. Оччоторун буллаана холобура да кыһын наар мууһу киэргэтэн онон дьону угуйаллар. Онтуон буллаана билиин холобура биһи маспытын чөйдүк кырыйан хайаан онно уоту күөһү ыйаатахпытына муустан дьаҕа хостор эттэ. Оннук эбээн кырыйаҕын да бу мастаргын? Бэйэм кырыйабын аа. 600 маһы бу бардын бу тиэргэҥҥэ олордубутун да? Уон ол 600 маһа бартын бу тиэргэҥҥэ олордубутун да? Аа, бартын олордун, 600 маһы олорду. Өссө бэйэлэрэ төрөөннөр хайаан да биин эбиллэн наһаа элбээтилэр эппэ. Холору бу хатыҥнары кырыйбыккын көрөбүт. Олус интэриэһинэйдик көстөр. Аа, бу хатыҥнары тобу кырыйан хатыҥнар уонна ханнык баҕарар үөт мас тиитиҥин барыта кырыллаллар, барыта наһаа үчүгэй форманы ылаллар. Уонна хороҕо барыта кыттыһан тураллар бурдук, онно кыттыстахна вообще үчүгэй композицияны ылыахха сөп. Туоххас мас арааһын олордубуккунуй уопсайа? Бу ыһыахтыыр сиргэ холуур аналлаах курдук холуур. Маннык олордон ыһыахтыыр сир хайта бары үчүгэй фигуралаах гына оҥоруохха Наар холобура аал лук маһынан дьарыктанан дьону увидим маппаллааныбыт да. Онто билигин эмиэ бэйэн бу кырыйсаҕын да? Туота. Бэйэтэ кырыйар. Василий Николаевич бу бэйэтэ бартын иилээн саҕалаан хаҕалыыр уонна бэйэтэ көрөр-истэр бу мастарын отторун. Иннигин ама холобура бу хаастаахтык киһи диэтэххинэ үрдээх үлэһит уонна биһиэдэр ыччаттарга холобур буолар. Иннигинэн буолла биһиги бэйэбиттэн этэргэһэлэрбитигэр дьоммуту эргэбитигэр даҕаны били куруук кэпсиибит, хааскаларына көрдөрөбүт уонна маннык оҥостуохха эбит диэн. Олоххо киирэн иһэллэрэ киһи үөрэр билигин. Оту Василий Николаевич этэр диэмин аҕыһон сааспын толлум диир онно бу 600 маһы кини билин бэйэтэ көрөн-истэн харайан кырыйа сылдьар буоллаҕына ото эдэр ыаллар маҕас аҕыйах мастарын тиэргэҥҥэ инник кэргитэхтэрин хөп буллаа дии. Ойбун аха интэриэһинэй оҥоһугу көрөбүт өссө мантан уу кэлэ турар эбит. Дулҕанан оҥорбутум бу Дьулус Марков диэн мэҥэ маастар оҥорбута. Бу оҥорбутун бу туохтааммын наһаа бөҕө наһаа туохтаах туох уонна ол мааман оҥорбутум уонна ол оҕус оҥорбутум ол оҕуһу армуз ол булуус бэйэтэ бу буола водопад динозавр диэн баһаамы үрдүк водопады уонна аҕалара ити биэстии миэтэрэ үстүү миэтэрэ түөртүү миэтэрэ барыта уонта таха фонтаны оҥордум фонтан оҥорбут өйдөөх борустуой онон ким баҕарар фонтаны төһө баҕарар оҥорон дойдуну киэргэтиэн сөп холобура Уу бэйэтэ установка курдук эргийэ турар этэ. Онно уу емкость наада кыра уонна курдук бэйэтэ носос турурдун да бэйэтэ эргийэ турар. Онно эйиэхэ туох да улахан тугу ылбат. Ото холор тиэргэҥҥитигэр манна уон фонтаннааххыт эһиги. Ол уон фонтаҥҥа төһө элбэх уу төһө улахан емкостька уу баар? Билим буоллаҕына мин биэһэн куб емкостаахпын. Уонна буоллаҕына өссө биэһэн кубу буоллаҕына хаһаанабын. Эмиэ емкостаахпын. Оны 100 кубу ууну хаһаанан бараммын холобур күһүн сир тоҥуута ону каток иҥин оҥоруохтаахпын диэн. Барыта уута расчетына эһэттэ. Ону сөдүллээтэххинэ барыта бэйэтэ бэйэтэ тахан кэлэр эттэ. Бу бачча улахан тиэргэҥҥэ туох носуоһу үлэлиирий? Уон фонтаны барыта Барыта маннык тустуунан үлэлэтэр гына. носуостар үлэлииллэр. Тустуунан носуос билим буоллаҕына урут Сэбиэскэй саҕана наһаа уот ылар носуостар этилэр. Холобура балтараа хааны кытта балтараа икки киловатт. Оттон билим буоллаҕына 300-400 ваттаахтар холоомук кэннэрэ просто или удовольствие тугу баарын оҥоруохха. Ото тиэргэҥҥэ биир холобура маннык фонтан оҕоҕо олус үчүгэй дии. Холобура Уот ылбата. Ото бу уотунан көһүнэн киэргэтэргит элбэх эбит Это уру уотунан киэргэтигэ Дьокуускай куоракка 200 сылга бастаан турабын. Это горэнерго тэрилтэ. Онон була уокка бэйэм эмиэ тугу бэйэм туоххуйуллан турабын. Даже буоллаҕына бастакы конкурс красоты мин туруорар этим уоту театрга. Онно эмиэ фонтан, дьиэгэр фонтан туруорар этим. Өссө тэһэбиэскэ хаҕана Переходной периодка. Олох инноватор эбиккин дии. Били айан иһэҕин онон туйгун олоххо киллэрэн иһэҕин. Абытай буллаам дии. Ону баллаана хайтары бу дьоммута хөлкөптөр хаалларыахпытын наада диэн сыалтан бу оҥордум. Уонна ол оҕуспут ол наһаа улахан оҕус холобура. Ол оҕус холобура икки КАМАЗ тугу Горнайдаттан көрдөһөн аҕаламмын икки КАМАЗ дулханы сааһылааммын ол улахан сүүрбэччэ миэтэрэлээх уонна 6 миэтэрэ үрдүктээх ол оҕус оҥорон турабыт. Онтон уоттаах күрэстээх уонна ити Яхуну кытта художество училищены кытта бииргэ үлэлээппит, ону кинилэр на память ол манна лааҕыр тэрийэллэр, ол иһин буолуо миэхэ керамическай сэргэ оҥорон Кирилл Петрович диэн салайааччылаахтар. Ол киһи тугунан руководитель ол бастакы баан дойду оҕотох керамическай эйгэ турар этэ. Тыы улахан сэргээбитчи керамикаттан. Дии хайдах оҥорбуттар эбит олор? Наһаа хыаналаах уонна мээлэ киһиэхэ оҥорботтор эбит. Ону бастыыллары бэп буолар убайдара көмөлөһөн тураллар. Күндү көрөөччүлэр биһиги манна көрдөрөрбүт өссө элбэх кылгас угуйу кэнниттэн холбонуохпут биһини кытта бииргэ буолун. Манна. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Атласов парк кэлэн турабыт. Биһиэхэ манна Василий Николаевич бэйэтин оҥоһуктарын, тиэргэнин кытта билиһиннэрэ сылдьар. Бу мамонт оҥоһуга тугунан оҥоһуллубутай? Мамон буоллаҕына туох буолла? Биир саамай кырдьаҕас өбүгэбит, ол бу иһин хаһаайына былыр эптэ. Уонна ити ол не буолла ити динозаврдар иһин олоро сыттахтар ити. Ону буолла биһи иһин биир бу хиббитер олбут дьонно хаһаайыттары чиэстээммит хайтары курдук паамантик курдук туруорукпут диэн холобура бу Баһылай Аргунов дулханан бу оҥотторбутум бу туох маама быраннаата бу турбута эптэ. Ону буола фонтан оҥорон бу хибэккэнэн киэргэтэн бу бүтүнү бу оҥорон оҥордоххо дьон хааска түһэр сирэгинэ зона буолар уонна хайта өбүгэлэрин ханыыллар эптэ. Өбүгэлэрин ханаан холу биһиги бу мааман дойдутугар олоробут Хантан төрүттээх ханыыллар. Ото бу хибэккилэри Валентина Иннокентьевна көрөр да? Бу бу хибэккилэри Валентина Иннокентьевна үлэтэ баһаам дьон баҕатын көстөр олох олото суох. Уонна баллаана мин бэйэм айылҕаттан барытын бэйэм үүннэрэн, бэйэм арсаатыттан хаалаан барытын үүннэрэн хибэккинэн иин дьарыктанабын. Онон тэпиисэлээхпин игин. Эпти урук 1002 арасаадын иин үүннэрэ сылдьыбытым эпти. Ону олордо сылдьыбытым, онтон буола дьэ бу туохтарбын кытта бу фигураларбын кытта бу хатта сибээстээн бу кыһыннары турар дигинэ бу барыта гирлянданы киргэнэ турар. Бу буоллаана күһүн күһүн томмутун гына гирлянда тарда ходдоммоккун билин тардан бу бэлэмнээн кэбистин даҕаны аны хааска дылы төһө баҕара турар эптэ. Онон наһаа быыгаднай эптэ. Ото иһиги уопсайынан паркаҕытыгар уотунан көһүнэн киргэтии элбэх баайы хойукааҥҥыт киэһээҥҥэ үлэлиги паһалаахчы. Ону элбэх баҕайы бу гирляндалардааххыт, уоттаах көстөөххүт. Төһө элбэх уоту сиирий? Гирлянда был эмиэ быыкаайык би үс пааты хиир эптэ. Би гирлянда. Даже Аляска эҥ онно манна сылдьан көрдөххө буоллаана. Туохтааны өссө былыр тээбэс мен быдан хэтти алтаалааҕа бараттаан дапты. Онно боллааны бүтүннүү хаар анныгар хыталлар хэтти просто гирлянда ити китайскай гирлянда бу эме кене кене эме кытайга оҥоттороллор баланнаахатты. Ону бата хытар. Көстүүтэ олох оһуобай буолуохтаах. Оны киһи көрөр буолар. Кут көскүт элбэх. Хаскыл үлэлиири бу паркаҕыт? Бу боллааны уруккута пионер лааҕыр геолог диэн олор була бу араһана атрибутиканы хаалларбыттар бу оҕолор кэннэрин ону була бу сохрани гынаммын буду холобура ону манна ханна да суох холобура билигин этти. Холобурку тохторга лааҕырдарга сааттарга бар хачыаллар тураллар ди. О, фонтаннаргыт бу кэллилэр де. Бу буолланы каскад фонтанов диэн холобура манна тяннараттан бурдук киириге иккетинэн Дьон ыраастанан киирэллэр уу тыаһыгар уонна уу сытыгар манан холобура уҥа өттүнэн эр дьоннор, хаҥас өттүнэн дьахталлар диэн тиэмэҕэ бу Валентина туохтуур дьарыктанар. Ол иһин кини этиитинэн холобура буду оҥороммут буду. Аны буолла быйыл ат тыла кэлэр, ол иһин буоллаана бу аты эмиэ бу Баһылай Аргунов оҥорон биэрбит атын бу туруораммын маннык буду туруоран ити телегата буоллаана Расторгуев улахан Бүлүү баайын киһитин тэлиэгэ тардьана сытарын уолаттар аҕалан биэрбиттэрэ баһылайан баа тугун оҥоруон диэн ону оҥороммун туруордум онон буоллаан ааттаах буолла бу дуҕалар бары хаайаннаахтар этте вот ол да мастарын буола бу да кырыллан бу гирлянда киэрдэ киэһэ олох кэрэ көстүүлээх буолар уонна ууну буола будук бу буола бу алла это бу йоҥкос уонна бу үөһэттэн Түһэр күн оҥордоххуна маннык фонтан борустой баайтык оҥоһуллар. Оо, борустойдук оҥоһуллар. Борустойдук оҥоһуллар ээ. Көннөрү киһи оҥоруон сөп. Ким баара оҥоруон сөп холобура. Ото бу мастаргын онно атын-атын үрдүктээх гынарын чубаатык көстөр эбит. Ээ, маны араастаан бэйэтэ үүнэ турар. Ону бу кырыйаҥы уу да оҥороон буллаа диэхит. Сайын устата төһөтө хаста кырыйаҕын? Бу хака ерин маһа уопсайынан туох хаһына кылгас буолан наһаа түргэнник үүнэр. Ол иһин төһө баҕар үчүгэй фигураны хайын устата ылыахха сөп холобура. Ону бастаан хайта эрэ биир-икки халаалаахтар онто билин була кырыйдаан аайы курдук кини үөһэ тардыгар, күҥҥэ тардыгар, туох барыта күҥҥэ тардыгар буллаа дии. Ону була үөһэттэн быстаххына көнө ханна барыа үүнэ турар буолуо, ол иһин туора барар эбит. Ол иһин ити анныттан иһин холобур фигуралар. Тибэккэлэр эмиэ бу куукуйан холобура ити үүнэр, аны кырыйдаххына эмиэ наһаа үчүгэй фигуралар ылыахха холобура. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа холбонууга үлэлиибит. Эһиги Василий Николаевичка бэйэҕит баҕа санааларгытын, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Бу буллаҕына оннооҕор бэһэ кырыйар эбиккит. Ата мас кырыйарга атын-атын да. Бу бэс холобура ыарахан да харыйа. Ити бэс уонна харыйа эҥин барыта бурдук кыттыһаннар бурдук буукка барыта биир композиция буолар эбит. Ону кырылыннахтына араастаан бу дүүнэллэр, өссө булааттахтына олой дьикти буолуохтаах эбит. Бу 15 сыл үүммүт мастар диигин дии. 15 сыл үүммүт мастар. Эп, халга баран иһиэххин ол интириһинэй тутуу турар. Бу туохтары? Бу буоллаана бу таастар буоллаана дьиҥэ остуоруйалаах былыр буоллаана Ити Намтыыр диэки, Туймаада диэки бардаххына маннык таас наһаа элбэх, буолнай олох били урук суол оҥороллоругар таһаарбыт таастара. Ол буолла былыр улахан стихия буолбут эбит сөптө. Холобура бурдук уу хаайтаран баран, харан баран тоҕо барыытыгар сири һууйан таас чохтоххан кэлбит. Мин былааммынан эптэ. Ол тахан кэлбитигэр буоллаҕына, онтон куйаас буолбут, ол куйаас буолбут ол таас умайан ити кангалаас көттүбүт умайан барыта маннык таас эттэ. Ол ата буолла бу песчаник диэн бэйэтэ тимир рудата иҥэн манта ылыахха эттэ холобура. Оны маннык киэргэ көнө булду барам эти ысхатын өлүү эртаам диye ол онтон буламмын аҕалан туһана сылдьабын. Наһаа үчүгэй көстөр дьоно. Билин да бааллар да маннык таастар. Буолнай буоллар хара баһаам манна каталлар. Карьерга. Дьиэ дьиэ киэргэлигэр тэргэн киэргэлигэр оһуобайдык көстөр. Ата бу хайдах маннык форманы таһаардык? Бу дулкала буола маннык үүнэллэр, даже манна мас үүнэр дулкаҕа. Ону холобур бу уу куппаккамый туохтаах хаалбыта хата Куттахына хайырда үүнэр да? Бу бэйэтэ дьиэ иһигэр турар көһөннөрү үүнэр сөп холобура. Дулха бэйэтэ үүнэр турар. Силиһэ барыта дулха иһигэр баар буолла. Только ууну, дулха буолан ууну наһаа эрэйэр туох да буолна эбэ ууну кутуоххунна. То сразу куран тиһаалар эпте хейге булды турбат. Туол иһин буоллана наһаа туох. Тутарга өйдөөх сложнай. Эпте. Оборон иһэр булаайды. Бу баллана Чычымахтан бу биир хаайка тэлэгэ айдаммытын бэлэхтээбит онно аҕалан бу туруоран бурдук конечно былыргы буолла дии ол иһин буоллаана айанныырга кыайан барбат ол иһин маннык интерьер оҥорон бурдук сибэкки уурар олору маннык ыал аайы баар буолла дьигинэн батта Оннук атын иһи мен ханнары тугары көрдөххүтүнэ туһата суох үчүгэй баай көстүүлээх оҥоһу Уонна көрдөххүтүнэ балаана Василий Николаевич кэлэхтиэҕит сыл аайы елка олордо буутан тугу эргэр ону таһаан быраҕан кэбиһэн ону бырахпакка уура хайдан холору маннык арааһынай фигуралар Ээ, оҥорон кырдьыкчык, бу чубай. оҥордоххуна холору мантан кыһыннары хайыннар турар уонна төһө баҕарар өр турар ардахха да туохха да бэриммэт гирлянданы киэргэтэ көбүстүн даҕаны кыһын холбоотун даҕаны бэйэтэ умайа түһэр эттэ От-мас быыһыгар. Хоккейны олордубутун ыраатта да, уруккуттан олордоҕун. Хоккеялар Алгыы тохтаахтый. Бу ме чубай лампалардаах эбит. Манна туохта? Киэһэ фонтаҥҥыт эмиэ үлэлиир да? Бурдук. Тиэргэҥҥит улахан эбит Бу уһаайбаҕыт. буолаана ити табык табык оҥорбутум. Урук табык диэн табыкка буола патен ылбытым. Ити патен оҥороммун патен ылбытым. Аны патен оҥорбут киһи соҕотохпун. Пока ону буоллаана бэйэм табыктары уонна араас размердаах били ити хаҥаан миэтэрэлээх. Онтон билигин 10 сантиметрдаах дүҥүргү дүҥүрдэри оҥоробут. Ону буоллаана холобура бизнес оҥороммун холобура ону дьон хакаастааннар онон бу хаччы буламмын һээкэйбин батылабын. Тоҕо мин хантан даҕаны көмө ылбаппын уонна бэйэм барытын оҥордохпуна бэйэҕин наһаа үчүгэй холобура. Онтон ким эрэ олордон биэрдэҕинэ ким эрэ тухтатаҕына туһата буолла эрдэ. Анаан айар киһиэхэ олох туһата наадата да Ата бу табыгы ким оҥордо дигин? Табыгы бэйэм оҥордоом дии. Тугунан оҥордун? Ити улахан. Биир табаарыһым тайах тириитэ аҕалан биэрбитэ, тайах бултааммын, ону булан аҕалан биэрбитэ ыппыт, онтон эти бэлэхтээбит маны аҕалбыт була туора таккыы диэммин ыламмын кырыйан бараммын эти туох табык оҥорон ситим. Оттон наһаа тыастаах уонна ол баар тайах тириитэ буолла диэн. Онон була инник оҕото холобура турар. Манна улахаттар эмиэ аҕыйах Ленскэй табык иҥин оҥорон биэртэлээбитим, ол улахан табыктары. Уонна ол табык патент ылбытым буоллаҕына, холобура, производство оҥордоххуна баҕар ким эрэ кэлэн претензиялиигин диэммин, онтон да дьонтон засыстанан буотах. Сөптөөх холобура, эн бэйэҕин засыстанаҕын сөптөөх. Харысхаланан. Онон билин оҥороммун үчүгэй баата хакаастыыллар. Билин ити темаҕа наһаа элбэх үлэлиир уонна буряттар иҥиннэр, монголлар иҥиннэр да хакаастыыллар эбитэ. Оно буоллаана оҥороммун де бу хачча оҥорон бу содержайдыыбыт. Ону манда бу комплексы бу ити угордун оҥорон баран бу биһи Чычымахха баар комплекспыт Өксөкүлээхпит түһүлгэтин финансированиетын оҥоруохтаахпыт быйыл сайыҥҥаттан. Ол саҥа комплекс буолар. Онон дьоннор кэлэн сынньаннахтарына, онтулара бэйэлэрэ да туһалаах, дача айдыыга да туһалаах эбит. Онон кэлэн балачча сынньаныахтан наада, чоно биһи хаччаланан манна өссө үчүгэйи оҥоруохпутун сөп буоллаа дии. Оннук культурабыт сайдарын туһугар. Василий Николаевич ыйыппыттар биһи көрөөччүлэрбит эйигиттэн бу фонтан хайдах оҥоһуллубутун, хайдах үлэлии турарын кэлэн көрүөхпүтүн хөп дуо биһиэхэ Василий Николаевич сүбэ биэриэ эбитэ дуу диэннэр ыйыппыттар. Көрөҕүт ыйытаҕыт олох борустой эптэ. Мен олох борустой систиэмэ токуйдаатым наһаа өр дьарыктанным ол иһин буоллаана ким баҕарар олох оҥоруон сөп холобура. Элбэх уонта таха фонтан оҥордум бу быйыл эптэ. Онтон барыта үлэлии тураллар. Главное уу чугас буолуон наада, ону ууну ууну ынырык элбэх тохтуур буоллаа. Бэйэтэ халгыҥы көтөр үүнүр көҕүрүүр буоллаа диэн. Ону постоянно бу дебен биэрэн Ону диэн таһыгар маннык фонтан уонна ити ким Федор Колосов уола Дмитрий кэлэ ити туох Кувшинка диэн ити туох оҥорбуттара бодойуом. Ону Федор Колосов аатынан ааттааммыт холобура бу Федор Колосов Элгээнэ диэн. Ол убайым ээ туох ото дьиҥинэн. Ой бииргэ үлэлээбиппит игин убайдарын кытта бииргэ олорбуппут. Дьэ, ууну олох кыайа туппут эбиккит. Бу сайынын фонтаны, кыһынын муус оҥоһуктарын. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги иһиттигит. Василий Николаевич эһиэхэ сүбэ-ама биэриэн сөп, бэйэтин сатабылларынан үллэстиэн сөп. Онон киниэхэ кэлэҥҥит маннык сүбэлэтин, көрүҥ хайдах үлэлии-хамныы сылдьалларын. Бу кинилэр Атласовтар уһаайбалара наһаа уютнай. Олох мастарын кырыйыылара, хайдара барыта уурбут, туппут курдук дууһалаах оҥоһуктаах көстөр. Ону эһиги бэйэҕит тиэргэҥҥитигэр эмиэ маннык холобур ылаҥҥыт биир фонтан аҕыйах мас кырылыннаҕына даҕаны кэрэ көстүү буола түһэр буоллаҕа дии. Онон улахан махтал биһиэхэ бу саха норуотугар бэйэҥ холобургунан, бу сахабыт сирин култууратын атын даҕаны тас дойду дьонугар сырдата, кэпсии сылдьаргар. Онотон били наһаа элбэх идеялаахпын диэбитин дии. Ол идеям барыта олоххо киирдин. Өссө даҕаны элбэх киһини үөрдэ, көтүтэ, Идея буоллаана бу да оҥоһуллаана халгы бара диэ. Оннук ба булаа дии. Оҥоһуллан иһиэхтээх оччоҕуна хаҥа идея кэлэн иһиэхтээх. Уонна буоллаан НБК-лар кытта урук быдантан эбит, онон буола улахан махтал НБК постоянно бини поддержкалаан бу маннык туохха тиэттилэр диэн. Оннук ото сырдатар булахпытчы баччы шидди күлэлии хамныы сылдьар биир дойдулаахтарбытын. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ кытаатын бүтэһик сайыммыт бүтэһик күннэрин туһалаахтык атаарын, үлэлээн, хамнаан, үөрэ-көтө сылдьын. Дьоллоххун.